bubar barkha. Dati no bar paikha yaphangni simi no bubar iko. Iyo omo to bwthai kora sirikha iko, bwthai korasa. Ang uansuk maya amswk dati baran hwnwi, amswk dati no bar paikha. Tola swi bangmani, swi bangmani. Abole khe swi nugwi tongna rwngya wng tongya, jokha yang pubule paiya sibo. Tini phungo hwnkhe ang tamwi songnai nai hinkha hwnkhe niramis songnani denta bwrwnani abagwi denta khor tong. Iko ani niramis songna bagwi joto mwkhwtwng ready. Oro moso kwthwi, moso kwthang tei tejpata haching rwjak. Bwskango rabra songma khe thokliya photo, hwnkhe tini tei waisa songwi naiwana, tini bo thokya. Ang ekbar o se manliya, hwnkhe ba duibar phano try khe nai naiwana, tini thok thokya, tini ang song tongo, hwnkhe tini ni hwnkha hwnkhe taisa thok thok tok hai ma tongjak ta, ang songmani bahai taisa motom sama hai wngo. Bwskang le bahai bo kwrwi, kunu bo kwrwi hwnkhe bo thokliya ta. Nok rogo bo waisa phano rabra rok songwi chai naijak, tei onyo rok khe songkha hwnkhe rabra rok songya kho hwnkhe ba. Hwnkhe oro phai bo ang songjaya no, songna rwngya hinwi no. Ama mamang no songwi cha rwo, hwnkhe bo songma hwnkha hwnkhe thogo ta bo le songnai ba. Atingke bwskango ama, "Nwng no songwi naidi, waisa wuisu songwi naidi, rwngna nango," hinkhe ba songkha ta adino ang, abjek to thokliya. Niramis songma jago pudina bwlai rwnani, pudina bwlai rwkha hwnkhe motom thokjago ang, hwnkhe denta hwnkha hwnkhe to tabuk siriwo ang mui muntwtwi o last o khlai. Phungni mamwi rok akorok song pai tabuk hwnkhe ang room hui tongo moilang sukha hinwi. Tini hinkha hwnkhe ang jesa khe phano ani o rignai no ang rasu sinai hinwi tak tongo, akai sukha o rignai no. Ek mas kakha hwnkhe o rignai sabole seleya tongnai ba. Atingwi tini khe pai sukha o rignai bai ang. Tabuk hwnkha hwnkhe rignai rasui de sina singkha paikha. Tak sini tak kha tai tagwi manliya hwnkhe ba tabuk rasu sina singkha. Mama, tini si paisuk siwani o rignai bai. Tabuk hwnkha khe nar rok sotrona nangkho, nar sotro bai kha hwnkhe se rasunani. Ri wasaro sokok tongkha iko rasu sinani tabuk iko khwtwng raisi tongkha ang. Paina muchung sukha o rignai khwtwng ratwtwi bwkha tongthok sukha tini le o rignai bai ang yakak kha antirwi. Tabuk hwnkha hwnkhe ang phara phui sotor tongo, agi chwrai phuru rogo chwng o phara phui ni se ri bwsa bwsa khe swnglai tiri, ri taklai tiro chwng agi o. Tini se rasui mansuk se ani o rignai no, iko rignai kolok ni kuar wng sukha. Ha? Obono ang puila saichung, nijini saichung yak bai khe rasu mansuk mankha bo. Agi ang swngo tago hai phano saichung rasuya ta ama twk tagwi rasui rwsugo laso khe. Omo hwnkha hwnkhe ang saichung tagwi rasu suk mankha yaphang simi paithak jora. Tabukno ang obono rignai no supsinani. Tabuk hwnkha khe chwng ration thanglai tongo, tini bo da mairung manma maya saimaya thangkhe se saimannai, dati thana hwnma bo thanglai manliya hwnkhe ba sanjang thangkha ta, tak tam tongo 6:30. Bosta sisi gano, bosta sisi gano bono romde romde hinwi tiri mansa. Bo help khainai je ta bo se ayango ya. Yango ro phai de. Oro se.